Боны рӕстӕджы хорзӕх уӕд, эфир та нӕ радон хӕдзарадон равдыст. Ахсджиаг рӕстӕг ралӕууыд зӕхкусӕгӕн хъӕуы йӕ тыллӕджы бӕркад афойнадыл холлӕгты къӕбицмӕ бахӕццӕ кӕнын, уыимӕ ма ацы бонты Стъараполы крайы равдыстадон центр Минводы Экспойы цӕуы быдырты ӕппӕтуӕрӕсеон бон. Егъау фӕзуатыл дзы равдисдзысты аграрон ӕнтыстдзинӕдтӕ, хъӕууон хӕдзарады кусджытӕ зонгӕ кӕндзысты кӕрӕдзийы фӕлтӕрддзинадимӕ ӕмӕ се мгуыстад фидар кӕндзысты. Ацы аз экспозици бацахста 63 гектары. Фенӕн дзы ис хъӕууон хӕдзарады нырыккондӕр техникӕ, Уӕрӕсейы уагъд хъӕууон хӕдзарады культурты мыггӕгтӕ, хӕрзмыггаг бӕхты ног химион буаргъӕдтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр цымыдисаг хъуыддӕгтӕ. Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министр Оксана Луты разамындӕй арӕзт ӕрцыд пленарон ӕмбырд. Министр ма архайдзӕн фермерты съезды. Уым ныхас цӕудзӕн аграрон къабазы чысыл бизнесы райрӕзтыл. Уымӕй уӕлдай, уазджытӕн бацӕттӕ кодтой хойраджы ӕмӕ сӕны фестиваль спортивон ерыстӕ. Мадзалмӕ ӕрбахуыдтой зындгонд артистты дӕр. Цӕмӕй ахӕм равдыстыты адӕймагӕн хи бавзарыны фадат уа, уый тыххӕй афӕдзы дӕргъы сӕ хъӕуы дысфӕлдахӕй кусын. Ныртӕккӕ дӕр хӕдзарӕдты фснайынц фӕзыгӕндтӕ, цӕмӕй раппӕлдзысты, зӕгъӕм, Рахизфарсы районы ӕмӕ цӕмӕй тыхсынц, уый фӕдыл ныхас кӕнӕм районы сӕйраг агроном Туаты Зелимимӕ. Мах дарддӕр нӕ равдыст хӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ ныхас кӕнӕм Рахизфарсы районы хъӕууон хӕдзарады управленийы сӕйраг агроном Туаты Зелимимӕ. Дӕ бон хорз, Зелим. Ӕмӕ нӕ Диссаджы ран равзӕрстам нӕ ныхасӕн, стӕм Зилгӕйы, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй фылдӕр нӕ ныхас уа районы тыххӕй. Ныртӕккӕ район цавӕр куыстытӕ кӕны, цавӕр культуртӕ байтыдтат ӕмӕ цы фснайут, уый тыххӕй радзур дӕ хорзӕхӕй. Лад, ӕппӕт разӕй стыр бузныг, кӕй бабӕрӕг кодтат Рахизфарс район, мӕн ӕхсызгон у. Дарддӕр кӕныс нӕ куыст. Мӕ нӕ районы, Рахизфарс район ис хуымзӕххыты фӕзуат ахсы 24 мин гектары. Ӕмӕ уыдон се ппӕт дӕр сты тӕккӕ тыд. Зымӕгон культуртӕ ахсынц сӕрмагондӕй нымадӕй значит, 6000 гектармӕ, 6100 гектары. Уыдон сты се ппӕт дӕр рӕстӕмбис, науӕд рӕстӕмбисӕй гыццыл хуыздӕр уавӕры. Уымӕн ӕмӕ уыцы заман уыдис уарынтӕ, зымӕгон дӕр мит дӕр уыдис, ӕмӕ ӕртӕккӕ сты хуыздӕр мӕнӕ адонимӕ баргӕйӕ. Уалдзыгон культуримӕ баргӕйӕ. Куыстгонд дӕр уыдысты тынг хорз, рӕстӕмбис нымадӕй афтӕ зӕгъӕн ис, систӕм иу ӕртыгай тонтӕ мӕрзтӕ, ӕдӕй мӕнӕу ӕмӕ хъӕбӕрхорӕй. Афтӕ рагацау мӕнӕ ӕркастыстӕм, банымадтам ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ. Уалдзыгон культуртӕ ахсынц афтӕ, ӕрнӕм ис нӕ сӕйраг культурӕ чи у, нартхор. Нартхоры фӕзуат ахсы 8 000 мӕнӕуӕдз гектар ахсы нартхор. Уымӕй дарддӕр нӕм ис уалдзыгон мӕнӕу, ис нӕм хъӕбӕрхор, уалдзыгон хъӕбӕрхор, Ис нӕм мӕнӕ нут дӕр, нут зонут, ӕвӕццӕгӕн цы у, нут ахсы авдмӕ артисты гектары. Уый районы мидӕг? Районы мидӕг, авдмӕ артисты, мӕ се ппӕт дӕр сты ахӕм, мӕнӕ СПК доны. Ома ногдзинӕдтӕ дӕр фӕлварут ӕмӕ цы кусут, уый тыххӕй куы зонын, ӕмӕ нут ногдзинад у нӕ республикӕйӕн? Нут дӕр ногдзинад у, фӕлӕ ма нӕм дис, ногдӕр чи у, ахӕм культурӕ гуар хуыйны, гуар. Ӕмӕ мӕн арӕх бафӕрсынц, уый ма нын фенын кӕн, уый ма нын базонын кӕн, ой, мӕ сын чи мӕ фарста, уыдонӕн бамбарын кодтон, гуар у ног культурӕ, ӕмӕ уый бобовый, мӕнӕ хъӕдур цы мӕ хауы, уыдонмӕ хауы уый дӕр. Хъӕдур хуызӕн у, йӕ хуыз дӕр, стӕй нӕ уый дӕр, ӕмӕ хорз культурӕ у. Тынгдӕр ӕй ӕлхӕнынц уӕртӕ ӕскӕсӕн паддзахадтӕ. Ӕмӕ йӕ уымӕн уыдон уарзынц, уыдон ӕй хӕргӕ дӕр кӕнынц, стӕй фосӕн дӕр тынг ахъаззаг у. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕ мах дӕр байдтам мӕнӕ ацы хӕдзарады нут, фӕлӕ гуар та тыд ис уӕртӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕу. Ӕмӕ йӕ байдтой 200 гектарӕй фылдӕр. Уазӕлттӕ уыдис, ӕмӕ не схӕлдысты ӕвзартӕ хорз. Фосӕн дӕр не сбӕздзӕн? Фосӕн ма сбӕздысты, афтӕ гӕмӕхтӕ-гӕмӕхтӕ сты. Нӕ, уым кӕм дикъатыр уазал, уым схӕлдысты иннӕ рӕтты нӕ. Уым дымгӕ кӕны, стӕй уазал ис. Иу афтӕ уыдис, мӕ ӕрхаудта температурӕ дыууӕ градусмӕ, ӕртӕ градусмӕ, уымӕн уазал у. Афтӕмӕй зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕу хус раныл нымад у. Хус ран у, фӕлӕ дымгӕтӕ кӕны ӕрмӕстдӕр уой тыххӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ рауади нӕ гуары хъуыддаг. Фӕлӕ фидӕнмӕ махмӕ ис ахӕм, ӕмӕ хъуамӕ байтауӕм ногӕй. Ӕмӕ ногӕй байтаудзыстӕм, ме базондзыстӕм. Ӕнӕуый та аргъ у зынаргъ, йӕ тоннӕ кӕны фӕндзай мины уӕлӕмӕ. Фӕндзай мины уӕлӕмӕ кӕны. Ӕмӕ уый Мӕ цы бакусай, уый та уый дӕр ӕвӕццӕгӕн аслам нӕу. Ну, йӕ куыст афтӕ зынаргъ нӕу, фӕлӕ сӕрмагондӕй цы фӕразы хус рӕстӕгӕн, тынг фӕразы хус рӕстӕгӕн, ӕмӕ тынгдӕр хойы тыххӕй уым. Ӕмӕ нӕ хабӕртты дӕр уымӕ гӕсгӕ афтӕ аразӕм. Ӕрхус рӕстӕджы кой скодтай, мӕнӕ ма акӕс, зӕхх афаз ис, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ зӕхх у донхъуаг. Ӕр куы нӕ уара, уӕд хӕдзарадмӕ куы нӕ уа донпырхгӕнӕнтӕ, уӕд тыллӕг хъӕздыг рауайдзӕн, уый зӕгъӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн ма. Уый ӕнӕмӕнг ныхас у. Уымӕн ӕмӕ Германы ӕрдӕбон ӕркаст, уымӕн ӕмӕ зӕхх ныскъуыдтӕ ис. Донхъуаг тынг донхъуаг у. Ӕрдӕбон куы загътон, ӕрмӕст нартхоры хъӕуы алы зӕнджы дӕр хъӕуы 200 литры дон, алы зӕнг дӕр. Ӕмӕ гектары фӕзуӕттӕ вӕййы 70 000 зӕнджы, 70 000. Мӕ рахатт кӕнӕм 200 литрыл, мӕ цас у? 140 тысяч литров, нӕ? Уый гыццыл нӕу. Ӕмӕ иу рӕстӕг ныхас цыдис фарон виндӕр аз Цӕлыччы аразынц донпырхгӕнӕн системӕтӕ, цӕмӕй районы скусой ахӕм кусӕнгарз. Цы уавӕры ис тӕккӕ уыцы хъуыддаг? Ӕрвӕртӕ, уӕртӕ уым Цӕлыччы зонтӕ уыцы сарӕзтой, дон кӕм ӕмбырд кӕндзӕнис, ахӕм резервуар, стыр цад, донӕн цад. Уым ӕмбырд кӕндзӕнис дон. Ӕмӕ уыдонӕй пайда кӕндзысты. Куыд мидӕмӕ, афтӕ ӕддӕмӕ дӕр цӕудзӕнис ӕмӕ уымӕй. Фӕлӕ хъуыддаг мидӕг ис, ӕмӕ нырма йӕ мӕнӕ системӕ чи у, нырма конд нӕма у. Кӕронмӕ нӕма у. Кӕронмӕ нӕма у конд. Мӕ дон куы рауадзӕм, уӕд хъуамӕ чи кӕна пайда донӕй, уый йӕ уӕлдай хъуамӕ уырдӕм ппара. Фӕстӕмӕ. Фӕстӕмӕ уырдӕм. Науӕд ын нӕй искӕй бабын кӕндзӕн, йӕ хуымтӕ йын фӕласдзӕнис мӕ хойы тыххӕй. Ӕмӕ махӕн загътой, мах Министерство водного хозяйства, мелиорации, загътой, иннӕ аз уыдзӕни цӕттӕ. Иннӕ аз, ома дыууын фӕндзӕм азы. Ома ацы аз ма исты хуызы бафӕразӕнт? Уымӕ, уымӕ, нӕй, нӕй, ӕндӕр гӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ ма кӕс. Тынг бирӕ хца калдтой ацы хӕдзарад, тынг бирӕ хца. Уый дын мӕнӕ, уӕлӕ лыстӕггӕн, уый дын мӕнӕ рапс. Ну, зымӕгон рапс ма уӕддӕр хуыздӕр у. Уымӕ зымӕгон вӕййы, уарын дӕр вӕййы, мит дӕр вӕййы, мӕ афтӕмӕйты. Фӕлӕ мӕ мӕн ардӕм ӕхсӕмер цас сӕфумӕ. Цы у зындӕр, зымӕгӕттӕ ӕрзайын кӕн ӕви уалдзыгӕндтӕ? Уӕддӕр та нӕ фӕстӕ ӕздӕхӕм нӕ фарстамӕ. Дыууӕ дӕр ӕнцон сты, куыд ӕмба мӕнӕ. Цӕмӕй кусай, уый. Цӕмӕй кусай, уый. Мӕнӕ цӕмӕй кусӕм, уый ис, фӕлӕ дон нӕй дон. Ӕмӕ дон куы уа, уӕд уӕд уже ӕдыхстӕ. Ӕмӕ гъер иу хатт ма зӕгъын, алы культурӕ хъӕуы дон. Гъер адӕм бахастам удобренитӕ, нӕ, уый нӕ донӕй нӕ кусы. Нӕ бӕротын знаг хӕссы. Уымӕн йӕ хус вӕййы, нӕ? Зелим, загътай мӕнӕ хӕрхъацӕнты тыххӕй куы бахастам, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ ис ӕппӕт хъацӕнтӕ, стӕй артаг ӕртӕккӕ райдайдзысты ӕфснайыны рӕстӕджытӕ. Район ифтонг у ӕппӕт уыдӕттӕй? Район ифтонг уыдис хъацӕнтӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ бахастам, куыд ӕмбӕлы, афтӕ по технологии, уырыссагау зӕгъын, фӕлӕ Гъер хъуыды кӕнын, ис нӕм, ис нӕм, цӕмӕй бавналӕм, уый дӕр, цӕмӕй скӕнӕм, тыллӕг цӕмӕй сисӕм, уыдон дӕр нӕм сты комбайнтӕ, ис нӕм трактортӕ, алцыдӕр нӕм ис, ницы хъуаг стӕм. Ӕнӕхъӕн районы алкӕмӕ дӕр ис цы хъӕуы уыдон. Гъер мӕнӕ вӕййӕм рассӕм хъӕуы, нӕ фарӕхсӕм се ппӕт комбайнтӕй. Уӕд бацагурӕм ӕххуыс ӕндӕр районтӕй, ӕндӕр республикӕйы мӕнӕм ссӕуынц. Уӕлдайдӕр та мӕнӕ мӕнӕу кӕрдӕты, нӕ? Мӕнӕу кӕрдӕты нӕ фаг кӕны. Мӕн мой сисын хъӕуы рӕвдз, мӕ цӕмӕй ма фесӕфой тыххӕй. Мӕ хойнӕм гыццыл фӕхъыгдары. Мустӕ цӕттӕ сты, къӕбицтӕ цӕттӕ сты? Къӕбицтӕ сты цӕттӕ, ӕмӕ сӕ куыстгонд сты къӕбицтӕ. Уыдон уым вӕййы знаггад чи хӕссы, ахӕм цӕрджытӕ. Ӕмӕ уыдон дӕр пырхгонд сты. Уымӕн ӕмӕ мын ӕрбацӕуы мӕнӕугӕрдӕнтӕ. Ӕмӕ сӕ сыгъдӕггонд сты, стӕй куыстгонд сты. Йе нӕ бон ныккалын у хор, ӕмӕ уыцы хорӕн дӕр уӕд тӕссаг нӕу. Сӕфынӕй дӕр стӕй нӕуи дӕр. Науи та мӕм ӕхсызгон цы фӕкастис, фылдӕр хӕдзарадты фенӕм нартхор, ам та уынӕм алыхуызон зайӕгойтӕ. Нартхор та байтыдтат нартхор дӕр, стӕй йӕ уавӕр куыд у? Ацы хӕдзарады нартхор ис 170 гектары. Ӕмткӕй та районы? Район та ис 9000 гектары. 9000 гектары ис нартхор нӕ районы. Ӕмӕ сӕ уавӕр у мӕнӕ азы чи, мӕнӕ хуссарварс, уыдон сты гыццыл бӕлвырддӕр. Фӕлӕ уӕлӕ цӕгатфарс чи ис, цӕгатфарс, уӕртӕ Цӕлыччы районы, уӕртӕ Зӕронд хъӕуы, уӕртӕ йӕ Маустӕ ӕмӕ Заманхъултӕ, уым сты цауддӕр. Цауддӕр. Уымӕн мӕм дон нӕй, ӕмӕ уӕддӕр рауары, фӕлӕ уым фылдӕр нӕ уары. Ермахӕн у, нӕ район у, куы райсӕм, мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ уӕд хины недостаточно увлажнения. Ер афтӕ куы райсӕм лыггӕнинаг фарстатӕй, уӕд цыргъдӕр лӕууы донхорыггӕнӕнтӕ кӕй не сты, уый, нӕ? Сой се ппӕтӕй у сӕйрагдӕр фарста, сӕйрагдӕр. Уымӕн ӕмӕ махӕн куы нӕ скӕнӕм уыцы донхорыг зӕххытӕ куы нӕ сбӕлвырд кӕнӕм, уӕд махӕн нӕ уыдзӕнис тынг ӕвзӕр. Ердӕр мӕнӕ ахӕмтӕ ис ӕмӕ фердӕр нӕ байдыдтой таугӕ. Цӕмӕн, уымӕн ӕмӕ сӕм уыди ӕхца нӕ уыдис, ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ куы нал ӕртӕккӕ нӕ дӕттынц, афтӕ нал дӕттынц. Уымӕн ӕмӕ раздӕр ӕууӕндысты, ныр нал ӕууӕндынц. Ӕмӕ уый тыххӕй. Зелим, бирӕ районты нӕй консервгӕнӕн заводтӕ. Сымах районы ис консервгӕнӕн завод ӕмӕ исты рзайын кӕнут, цӕмӕй уым бакусой халсартӕ? Бӕргӕ рзайын кӕнӕм, зайын бӕргӕ кӕнӕм, фӕлӕ сӕ кӕдӕм раттӕм, уый нӕ вӕййы. Йе мӕнӕ мах мӕрмӕстӕ иунӕг консерв не мӕнӕ Беслӕны хъӕуы. Ӕмӕ дзы нӕм уыдис ахӕм рӕстӕджытӕ. Мӕ дам нӕм куы кӕм ныккӕнӕм, уый нӕй, науӕд нӕм фӕрӕзтӕ нӕй, науӕд нӕ уыйас, цӕмӕй райсом уый нӕм нӕ бон нӕу. Ома, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр вӕййы, мӕсхаг республикӕтӕй асламдӕр сӕ бон у самал кӕнын хойраг. О, да, о, да, афтӕ дӕр вӕййы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ ссӕуынц, дам, махмӕ нӕ бон у кусын, ӕмӕ сӕ махӕн раттут. Мӕ уӕдӕ куы уыд, ӕмӕ рзайын кодта, допустим, нас, кабачок исты ахӕм. Уӕвгӕ та зайын кӕнынц районы? Уӕдӕ кӕнынц, ис нӕм. Йе нӕм ис тӕккӕ харбыз дӕр байдтам, наше дыууӕ гектары харбыз. Кӕнӕм клубникӕйы куыст дӕр. Мӕнӕ афтӕ хин уырыссагау Земляника садовая. Хой дӕр нӕм ис, гектар уал. Ӕрмӕст афтӕ куы рацӕуыс быдырмӕ, уӕд ӕппӕтӕй фылдӕр дӕ зӕрдӕ цӕмӕй фӕрайы? Мӕ зӕрдӕ фӕрайы тынгдӕр мӕнӕ фенын нартхор хуымтӕ. Дзӕбӕх афтӕ рӕсугъдӕй бӕрзонд. Уый мын вӕййы тынг ӕнцон, стӕй мӕнӕ мӕнӕутӕ. Сӕйрагдӕр хойрӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон адӕймагӕн. Уыдон мын вӕййынц тынг ӕнцон. Уымӕн ӕмӕ куы сисынц бӕрзонд тыллӕг, уӕд та бынтон. Уымӕн ӕмӕ алчидӕр йӕ дзыппӕй сисы хца ӕмӕ сӕ бафиды. Ӕмӕ фӕстӕмӕ куы нӕ райсай, уӕд иннӕ цӕмӕй кусыс? Уӕд куыст нӕ цӕуы. Ӕмӕ афтӕмӕй уӕд вӕййы мӕнӕн ӕнцон. Стӕй кӕмӕн у, алкӕмӕн дӕр вӕййы ӕнцон. Уымӕн ӕмӕ йӕ куыстӕй куы кӕна, йӕ зӕрдӕ разы куы кӕна, уӕд уӕд кусын дӕр цӕуы. Фӕлӕ куы нӕ та? Бузныг дын, стыр бузныг. Мах та ныртӕккӕ аныхас кӕндзыстӕм, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ ӕмцӕдисон ӕмӕ нӕ цы хӕдзарад стӕм, уыцы хӕдзарадӕн йӕ сӕйраг агрономимӕ, цымӕ уый та цавӕр тыхстдзинӕдты тыххӕй радзурид? Бузныг. Фӕстаг дидинджытӕ калдта, фӕлӕ йӕ сыфтӕ дӕр дидинджы сыфты бынӕй сты. Дӕ бон хорз, Владимир. Дӕ зӕрдӕ хсайы уӕ фӕллоймӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Уӕдӕ адӕймаг бакусы, бакусы ӕмӕ куы ницы сисай, уӕд иннӕ аз дӕр кусын хъӕуы. Адӕмӕн, кусджытӕн сӕ мызд дӕр дӕттын хъӕуы. Хъацӕнтӕ, зӕрхабӕртты техникӕмӕ базилын хъӕуы, ӕмӕ хца куы нӕ уа, уӕд. Уӕвгӕ та уӕ хӕдзарады фӕзуат цас у ӕмӕ цытӕ байтыдтат? Цавӕр тыллӕг сисынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсут? 2000 гектары бӕрц у. Ӕдхор нӕм мӕнӕ ацы аз нӕм 170 гектар йеддӕмӕ нӕй. Иннӕтӕ сты иууылдӕр мӕнӕ сплошного посева. Раст уын куы зӕгъон, уӕд мӕнӕн уый ӕхсызгон уый тыххӕй ӕмӕ алы хӕдзарад дӕр нартхор тауынц, садзынц, фӕлӕ сымах та уе ргом аздӕхтат ӕндӕр культурӕтӕм. Ногдзинадӕй уӕм цы ис? Ногдзинадӕй фарон дӕр нӕм фӕззыгон рапс уыди, сӕрдыгон рапс, горчица дӕр нӕм уыди. Ныр ацы аз, ну, Мӕздӕгы районы йӕ кӕнынц, ну, цӕгат чи хуыйны, уый дӕр где-то 55 гектар у. Ӕртӕккӕ уый дӕр дидинӕг калы. Базылдысты мӕм, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ардӕр пайда вӕййы. Ӕртӕккон техникӕ искуы кусы ӕви ӕнхъӕлмӕ кӕсут? Ерма нӕм кӕд ма пырх бакӕнӕм, пырх дӕр химикаттӕй нал кӕндзысты, мӕнӕ ма надхоры рӕнхъыты хсӕн механизированный куыст и междурядная обработка. Ӕмӕ стӕй ма кӕд мӕнӕ Совкӕйы ныхмӕ ма истӕмӕй бакусӕм, ӕндӕр нӕ куыстытӕ фесты, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мӕнӕ тыллӕг сисынмӕ. Уыцы куысттӕ кӕд райдайдзысты? Ну, ӕрмӕн абон дӕр фӕзылдтӕн сыл. Уже бургӕн райдта, тритикали дӕр нӕм 200 гектары мӕнӕу нӕм ис. Уый дӕр сты бӕрзонд репродукцитӕ, оригинальные у нас. Байдыдтам сӕ, цӕмӕй нӕхи мыггагӕй дӕр уже асламдӕр уыдзӕни себестоимость. Мӕ нӕхи мыггагӕй цӕмӕй бакусӕм фӕззыгӕттӕ байтауӕм, уый тыххӕй. Стӕй фадат куы уа, уӕд ма дзы искӕмӕн дӕр уый дӕр акӕндзысты, уымӕн ӕмӕ сӕ тынг лӕмбынӕг фӕсыгъдӕг кӕнынц. Батыраз йӕхӕдӕг сӕрдар чи у, уый Алцӕмӕ дӕр афтӕ лӕмбынӕг каст кӕнӕм куыстад алцыдӕр дзӕбӕх фӕкусы. Зоннӕй сымахмӕ ис зети уадзӕн цех ӕмӕ йӕ рӕстӕджы кодтат мӕнӕ хурмӕзилӕг кӕй хонынц подсолнечный, нӕ ахӕм зети. Ныр та кӕндзыстут лен ӕви ма ӕндӕр цавӕрдӕр хуызтӕ? Ну, нӕхӕдӕг дӕр ӕй бавзардзыстӕм, фӕлӕ ацы аз тыд нӕ уыд иу цент хурмӕзилӕг. Не байтыдтам цӕмӕдӕр. Чи зоны, ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ севооборот кӕй хонынц, уый тынг ахсджиаг у. Хурмӕзилӕг та бирӕ пайдадзинад райсы зӕххӕй ӕмӕ йын фыццагӕн баулӕфын дӕр фӕхъӕуы. Не, фӕзӕгъынц, фӕлӕ йӕ фӕстӕ мах ӕртӕ дзы тритикали тыди ӕмӕ уӕлдай хъӕндзинӕдтӕ дзы ницы уын. Иууылдӕр йедтӕ чи сты быдыртӕ, уыдон хӕмпӕлгӕрдӕгӕй дӕр сыгъдӕг сты. Ну, ницы уыйас знаггад кӕнын. Ӕрдӕбон мах ныхас кодтам районы сӕйраг агрономимӕ Туаты Зелимимӕ ӕмӕ цы зындзинӕдты кой скодта, уыдонӕй иу у донхорыггӕнӕнтӕ кӕй нӕй. Куыд архайут, цӕмӕй зӕхх уӕддӕр донӕй ӕфсӕст уа ӕмӕ дзӕбӕх тыллӕг сисат? Ну, ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсӕм. Уарынтӕм нӕ? Фӕлмӕн къӕвдатӕм. Къуырийӕ дыууӕ къуырийы бӕрц зӕгъынц рауардзӕн. Айразмӕ дӕр ма иу гыццыл аумӕл кодта, фӕлӕ уый дӕр ам тыгъд быдыр у ӕмӕ дзы дымгӕ в основном ӕртӕ Каспийы денджызӕй кӕны. Ӕмӕ уый та хус кӕны зӕхх. Ӕнхъӕлмӕ кӕсыс нӕм, зӕгъын. Йе хӕдзарадӕн йӕхицӕн зын у самал кӕнын, нӕ донхорыггӕнӕнтӕ? Самалгӕнӕн ис, фӕлӕ иууылдӕр тынг зынаргъ сты. Ма нӕу къуыбырджын, ӕмӕ ам дон гыццыл дзы куы фылдӕр дон куы радтай, уӕд ланчы уже критическая масса ӕмӕ мӕрдӕ рахӕссын, сау мӕрдӕ рахӕссын. Гӕнӕн рауадзӕн ис уыцы станцӕйы дӕр, мӕнӕ Бавари куыстон иуӕндӕс азы бӕрц. Мӕ дзы къӕбӕл хӕтӕлты чи сты, уыдонмӕ сабыргай мӕ секторный полив или Ӕмӕ мӕн ам къуыбырджын зӕхх кӕй у, уый ницы хъыгдар фӕзуат? Мӕ насосный станци, уӕлӕ головной кӕм и, уырдыгӕй насосный станци хӕтӕлтӕ, фӕлӕ тынг бирӕ хардз кӕнын хъӕудзӕн, уым хцайы фӕрӕзты бирӕ хъӕуы. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ тӕрсут, фӕлӕ уӕддӕр архайут, мӕнӕн бирӕ алыхуызон тыллӕг байтыдтат, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй йӕ рӕстӕджы хъӕздыг тыллӕг сисат ӕмӕ уӕ зӕрдӕ дзы райа, цӕмӕй уын фидӕны цӕмӕй бакусат, уый дывӕрӕй-ӕртывӕрӕй уа. Бузныг, стыр бузныг. Хӕлӕг никӕмӕ кӕнӕм, фӕлӕ цӕстуарзы алкӕмӕн дӕр зӕхкусӕг адӕймагӕн йӕ къухы цы хъуыды кӕны, цы ныфсытӕй уыдон куыд хӕст кӕной царды мидӕг сын уыйас. Бузныг. Кӕддӕр зӕрӕстон чи уыд, уыцы ӕфсирджын хуымтӕ ныр цӕст рӕвдауынц. Нартхор ӕмӕ мӕнӕуӕй дарддӕр нӕм ӕрзайын кӕнынц ног культуртӕ дӕр – нут, тынуафӕнгӕн, гуар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕнды сӕ халсартӕ зайын кӕнын дӕр, фӕлӕ нӕм нӕ фаг кӕны консервгӕнӕн куыстытӕ. Чи зоны, искӕд бон ацы хъуыддаг дӕр кӕд фенкъуысид. Фӕлӕ уал ныр та ныхасы бар нӕ уацхӕссӕг Ӕлборты Алисӕйӕн исӕм историон ӕмӕ биологон бӕрӕггӕнӕнтӕй хъӕздыг ӕрмӕг. Ацы хатт нын радзурдзӕн, хъӕддаг цӕрӕгойтӕй адӕймаг фыццаг кӕй сӕрм ахуыр кодта, уыдоны тыххӕй. Бузныг, Лада. Рагзамантӕй дӕр адӕймагӕн ӕнӕфос даргӕ зын цӕрӕн уыд. Хӕдзарон цӕрӕгойтӕ сын лӕвӕрдтой хойраг, ӕххуыс сын кодтой цуаны рӕстӕг, хъарм сӕ дардтой. Иудзырдӕй рогдӕр кодтой адӕймаджы цард. Фӕлӕ цавӕр фос дарын райдыдтой ӕппӕты фыццаг адӕм, ныртӕккӕ уын уый тыххӕй радзурдзынӕн. 8000 азы размӕ дӕр ма карк нымад уыд хъӕддаг цӕрӕгойыл. Кӕмӕй равзӕрд, уыцы банкиваг карчы ныртӕккӕ дӕр фенӕн ис Инди ӕмӕ Хуссар-Скӕсӕйнаг Азийы. Сӕ уасджытӕ каркимӕ абаргӕйӕ ницӕмӕй хицӕн кодтой, ӕрмӕст сӕ ахуырст уыд ирддӕр. Кӕрчыты бакастӕй сӕ хуызмӕ гӕсгӕ уыдысты ӕндӕртӕ. Фӕлӕ сын къоппа нӕ уыд, хӕдзарон кӕнын сӕ райдыдтой хӕларзӕрдӕ кӕстӕр, уый тыххӕй. Фыстӕ хӕдзарон систы 12 000 азы размӕ Хуссар-Ныгуылӕйнаг Азийы. Равзӕрдысты хъӕддаг хӕххон цӕрӕгой муфлонӕй. Адӕм-иу цуаны цыдысты хъӕддаг фыстыл, фӕлӕ стӕй бамбӕрстой, ӕрмуахуыр кӕнын сӕ ӕнцондӕр кӕй у. Ӕрмӕст дзидзайы тыххӕй сӕ нӕ хастой, пайда сын кодтой сӕ къуымбил ӕмӕ ӕхсырӕй дӕр. Рӕстӕг цыд ӕмӕ эволюцион ӕгъдауӕй фыстӕн сӕ бакаст фендӕрхуызон. Бирӕтӕн ахаудысты сӕ сыкъатӕ, сӕ къуымбил та фӕбӕзджындӕр ӕмӕ фӕзӕлӕгхуыз. Дуска хъуг. Ацы цӕрӕгойтӕ ӕрмахуыр кӕнын райдыдтой 10,000 азы размӕ Алтай, Хӕстӕг Хурыскӕсӕн, Инди ӕмӕ Цӕгат Африкӕйы. Дуска хъуг иуӕй-иу ахуыргӕндты хъуыдымӕ гӕсгӕ равзӕрст дзӕбидырӕй. Иннӕтӕ та зӕгъынц ӕмӕ хъӕддаг галӕй. Уыдоныл дӕр фыццаг цуан кодтой, фӕлӕ сӕ стӕй фӕстӕдӕр хӕдзарон цӕрӕгойтӕ рауад. Хъуццытӕй пайда кодтой быдыры хуым кӕнгӕйӕ. Уӕдӕ се хсыр дӕр ахсджиаг уыд адӕмӕн. Эволюцийы руаджы сӕ егъау сыкъатӕ фесӕфтысты. Ӕхсыр ӕмӕ дзидза та фылдӕр дӕттын райдыдтой. Уӕвгӕ, хъуццытӕ се ппӕт рагон дзӕбидыртӕ ӕмӕ хъӕддаг галтӕй нӕ равзӕрдысты. Зӕгъӕм, индиаг хъуццыты равзӕрд ахуыргӕндтӕ бӕттынц гал зебуимӕ. Ӕрмахуыр ӕй скодтой 7000 азы размӕ. Бӕхтӕ ӕрмахуыр кӕнын райдыдтой 6000 азы размӕ Казахстаны. Кӕмӕй равзӕрдысты, уыцы цӕрӕгойыл нымайынц тарпаны. У нырыккон бӕхты хуызӕн, фӕлӕ йӕ буар ӕмбӕрзт у дӕрзӕг хъуынӕй. Уымӕй уӕлдай ма йын уыдис цыбыр бӕрц. Иуӕй-иу иртасджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ тарпаны ӕрмахуыр фыццаг ботаектӕ скодтой. Ацы адӕм хатт цардис 6000 азы размӕ Казахстаны. Иннӕ ахуыргӕндтӕ та куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаг хӕдзарон бӕхтӕ фӕзындысты Хуссар Уралы. Бӕхты фыццаг хастой дзидза ӕмӕ ӕхсыры тыххӕй, фӕлӕ фӕстӕдӕр адӕмӕн систы ӕнӕбаивгӕ ӕххуысгӕнджытӕ хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ цуаны. Уый та дын мӕ дзуринӕгтӕ Лада, дарддӕр дӕхӕдӕг. Ахӕм уыд нӕ абоны хӕдзарадон равдыст. Сӕрд йӕ тых бонӕй-бонмӕ тынгдӕр ӕвдисы ӕмӕ нын уый ӕфсон фӕцис донхорыггӕнӕн куыстыты тыххӕй радзурын. Ӕрмӕст абон нӕ ахсджиаг фарстатӕ иумӕ не ргом аздахдзыстӕм нӕ иннӕ равдыстытӕй иуы. Ныр та уал уын зӕгъӕм хӕрзбон нӕ ног хӕдзарадон фембӕлдмӕ.